Is síl mo winseire mé I cinneal an cluinne chéimiúil sugam beo a másc an phobal. Is bonú chundé an úlóid mé a chur an star réala hiver an cheantar I gimhnadú go min minic. Is cod de lucht na gláirse mé a bhíos do mo bhúnlú bíú sé tíbhastí nó muí den farc imirthe ar bhain léithúil. Is olta go smuir mé a thugann céad áite do mo chanhaint féin a dalú. Is fearr mé a dhéanann fáilí am chud mochan ar uiribh diasca na hint na céarna. Is duine leathanaigh mé a dúiltaíonn do chlianta chothaithe ar bí. Is múinteoir mé a chothaíonn searc don ghéadaigh sa chéad eile glúin atá ag fáas an íos. Is cíbhnóir hanga arsan na níl mé a choscan caim a teacht ar changa bhin chéamh ma chinsear. Sin a gcathan fuamsa. Cé hosa, gur magadh.